¡Felicitaciones! Usted tiene la mejor placa antibruxismo del mercado. Y ahora le voy a explicar cómo amoldar la placa especialmente para su boca. Pero antes necesitaremos agua recién hervida, 2 pocillos que permitan cubrir con agua completamente la placa, agua fría, un plato y un reloj donde pueda medir el tiempo. Asegúrese de contar con todos estos elementos y siga estas instrucciones paso a paso. Primero, saque la placa de la caja. Coloque el agua recién hervida en uno de los pocillos. Luego, coloque la placa con las canaletas hacia abajo y asegúrese que quede completamente sumergida. Deje la placa en el agua recién hervida por 2 minutos 30 segundos aproximadamente. Espere algunos segundos y con ambas manos introdúzcala con las canaletas hacia arriba en la mandíbula superior. El objetivo es que logre que la placa quede fija en sus dientes. Para esto, muérdala y haga succión de la placa contra el paladar. Mientras lo hace, moldéela con los dedos presionando y contorneándola para fijarla contra sus dientes. Luego, retire la placa de su boca y colóquela en el pocillo de agua fría por 1 minuto. Ahora la placa estará rígida. Retírela y pruébesela. Si no queda firme o se le cae, repita de inmediato el proceso desde el inicio. Si la placa la siente incómoda, corte sus extremos con una tijera a la medida de su boca.